Ei, nii ma tahtsin siis, pidime tegema midagi After Effectsiga mingisuguse õpetusvideo. Ehk pakub mõnele huvi. Noh, üritan siis midagi kiiresti teile siis näidata. Nii, teeme siis After Effecti siin lahti. Nii, mul siin mingisugus pluginid. Aha, need on siin mul siin, annavad märku, et mul mingi pluginid siin puudu, mida ma olen kunagi siin kasutanud. Nii, näed, After Effectu, kui tuleb lahti, siis tuleb hetkega ette selline algus... paneel, nagu öeldakse, siin welcome to After Effects, tere tulemast After Effecti. Siin on siis võimalik avada oma viimaseid mingisuguseid projekte, mul on siin tehtud Halloweeni ja kursused ja igasugused muud asjad. Siin on võimalik helpi ja muud, noh, muid asju siin näha. Ja kui sa ei taha, et seda algust videot sulle siin, siis võtad selle linnukese show welcome start screen startupis maha ja siis ta sulle ette ei tule lihtsalt. Nii ta on selles on. Nii, mida me siis After Effectis kõigepealt näeme? Näeme siis igavest palju igasuguseid paneele. Nii. Ja hakkame siis nüüd alguses lihtsalt ja kiiresti ma jooksen siin üle, mis midagi siin endast kujutab algust mitte esimene on lihtsalt tutvustav kiiresti. Nii. Tavaliselt tuleb ette, nagu öeldakse, standardversioon. Siin on näha võimalik siis ka erinevaid minimaalne versioon või siis animation ja nii edasi animatsioonide jaoks. Ja, aga tavaliselt me teeme praegu siin standardiga. Ja kui sul on läinud siin mingisugused paneelid sassi, siin üks kõik midagi, no ütleme mingisugused, tõstud siia kuskile siia ja ma ei tea, ühe paneeli kuskile annab kõik enne paneelis siia terida ja preview ja renderi paneme kuskil siia ja näe. Kõik on sassis ja nüüd ei saa aru, kust mida teha, eks ole. Et taastada seda, teeme siia, siis teeme reset standard. Yes, ja on nii nagu algus oli. Nii, mida me siis näeme? Projektid. Kõigepealt siia tulevad meie siis need kõik sugu sellised asjad, mida me, millega me tahame tööd teha. Noh, ma võtan siit umbes midagi lahti. Mis mul oli siin? Noh, okei. Okay. Paneme siia võib näiteks, seda on võimalik, tähendab, kahte moodi. Teeme siia topelklikiga, vasaku klahviga ja otsime sellise, mida me tahame siia vedada. Või siis teeme lahti selle kausta ja veame sealt mingisugused dokumentid, mingisugused noh, mingi fotod või midagi sellist, noh, mingisuguse video. Nii. Või siis mingisuguse pildi, foto. Noh, mingid fotod, ma ei tea, vaatame, otsin mingisugus foto siia. Vaatame mingisugus, ma ei foto, ma midagi muusin võtta. Mingi foto võtaks siia, noh, vaat ei ole mida fotos siia. Noh, nii, panen siia foto siia. Siia on võimalik ka mingisuguse heli panna, nii edasi. Nii, mida me siis veel edasi teeme? Siin hall on siis see nagu kompositsioon. Mida see kompositsioon kujutab ennast? Kompositsioon on selline asjandus nagu, nimetame lõuendiks, kus peal me saame kõik oma tööd teha, noh. Ja kui meil on, teeme siis lahti New Composition ja siin saame panna, paneme siin mingisuguse nimetuse oma kompositsioonile, paneme testiks näiteks. Siin valime välja siis parameetrid, millist me ta saame, NTC, HDV, TV, ühesõnaga milliste 25, paneme HDD, siin on näha pikselite, laius, kõrgus, nii. Võimalik panna freimide arv, nii palju kui siin on, ja millal ta algab ja nii. Ühesõnaga, see on võimalik veel täpsustamad asjad. Nii, ja siia me praegu lihtsalt praegu ja paneme OK, lasta siis siin olla. Nii, ja on siis tekinud meile alla uus kompositsioon, ehk selline, nii nagu öeldakse. Oh. Ja see on tühilõuend, nii, ja siis toome oma
video siia alla ja oma foto selle pildiga siia alla. Ja siis me saame siin neid siis muuta, teha ja sellised olulisemad tööriistad on kõik siin üleval. Nii, select tool, selection tool, kõik siin on hand tool ja kõik need asi. Ja sellega me siis põhiliselt tööd teeme. Mis siin all siis selle kompositsiooniga saab teha? Kõiki, mida tahad. Lõikad, teed lühemaks, vead ühte kohta, vead teise kohta. No, ühesõnaga, ütleme niimoodi, mõtlen, mis ma selle kohta võin öelda selle. No, siin. Seda saab siin ka üleval siis muuta. Nii, see on siis see selection tools. Mõtleme praegu kiiresti ja praegu ma, see on lihtsalt praegu ütleme nii testi. Ühesõnaga, nii palju veel ütlen sellest After Effecti kohta. After Effecti kohta on öeldakse niimoodi. Kõik, mida sa oled ette kujutad, seda sa saab kõik After Effectis teha. After Effecti tähendab, kui sa ei saa After Effecti teha, midagi teha, see tähendab, see on sinu oma enda fantaasia puudumine. Nii. Lähme veel siis, missugused paneele me siin näeme. Siin on effects and presets. Siin saad erinevad efektid, presetid ja muud tulevad siin välja. Siit saad neid lisada. Nii, mis siin veel? Siis on võimalik siin üleval siis panna see play. Niimoodi näed. Siin on võimalik. Ja kui sa tahad, et kui sul on sul eraldi heli, siis pannakse RAM preview. Siis on võimalik RAM previewga seda asja käima panna. Nii. Üleval on lisa info mingisuguste asjade kohta. Abi info tähendab kõiki selliste kohta, mis sul on vaja. Nii et noh, see on siis alguseks, esimeseks lihtsalt üks kiire näitamise video. Et mis on After Effect? Pärast ma lähen nagu põhjalikumalt nende funksioonide juurde, erinevate funksioonide juurde. Nii et, mis midagi endast kujutab. Okei. Okay.